Tikikkavit? Siarsuk taavalu. Qeq. Tassa unnuk manna aallakaatitsiffigisassatta illoqarfiup ilisarnaataasa Ilamerngit. Nå. Maani najuuttut, sumiittugut una? Hej, nivorfiinnarpoq. Isiginnaartusi, sineriammiit isiginnaartusi, tassa isiginnaarluarnissassinnik kissaappassi. Maaniittusilu tamassi tikilluaritsi. Taamaalillutalu aamma unnuk ingerlanerani SMS-ertisussaagatta, SMS-ertitsineq aallartippoq. SMS-ertitsineq siulleq aallartippoq. Qanga 1 allariarlugu 1717-imut nassiuguk. Tassa qilanaarisimavarput maanga maniitsuliarnissarput. Tassa qangattaq illoqarfinnut arlaanukaleraangatta qilanaartuaannarpugut. Tassa unnuk ingerlanissaallu aamma assi allaanerulaartumik ingerlattassallugu. Naatat, unnuk manna sussuugut? Tassa unnuup ingerlanerani ilanngutassiat assigiinngitsut takusassavagut taavalu pulaartoqartassalluta maanilu Maniitsumi katersortarfimmi isiginnaarianik apersuilaartarumaarpugut, apersuisassaagut. Minnerunngitsumillu aamma nipilersortuartassaagut, tassa nipilersortorissagatsigit Ortopenia, taavalu Martin Stach, Henrik, utoqqatserpunga, Henrik Stach, taavalu nipilersortoraluit Ilakasaat. Naatat, Maniitsoq qanoq ilisimatigiviuk? Tassa Maniitsumi inunngorpunga, taavalu peroriartornerma annersaa Maniitsumi najugaqarlunga. Taamaattumik oqarsinnaavunga Maniitsoq nalunngilluartorujussuuara. Qaqqaaqqat sumi pinnguarfissaqqissut nuannernerpaat sumiinnersut nalunngilakka, taamaammat oqarsinnaavunga ilisarisimalluaqqissaarlugu. Kisianni illit nutaarluinnaavutit maani. Taavalu maanngarnissatsinnut piareersarluta. Tassa Maniitsoq pillugu paasissutissaq nalunngeriigassaq pingaarnerpaaq immaqa. Aatsaat paasivat. Sunaana? Aap. Tassa angalaleeraangatta sianeqattaartarpunga apersorsinnaavarsi, ilanngutassiarisinnaavarsi, assigiinngitsunik tassa sianeqattaartarpunga. Unnummut snescooterertut aamma sammisussaagatsigu. Taava aperivara, apussuanukarsinnaavugut. Akiniallarpaanga, naamik aatsaat upernaamut apussuarnukarsinnaavugut. Aa, sooruna? Maniitsoq qeqertaagami. Uanga nilliaasallunga. Maniitsoq qeqertaagami. Tusaasinnaavara akinni illarpalitsitit. Tassa nuannequtaa imaallaammi sumunnaraangatta paasisaqarnerusarpugut. Tassa taamaalluinnarpoq. Taava tassa uani qangattaq Facebookitaarnikuuvoq aamma, Facebookimut iserlusi qangattaq allakkussiuk. Ilanngutassiat assigiinngitsut assersuutigalugu Aasianni sanareerikkagut takusinnaassavasi, taavalu maani aamma aallakaatitereeriarutta ilanngutassiat assigiinngitsut aamma takusinnaasarumaarpasi. Tassa qangattaq Facebookimi likerissi, tassani takusinnaavarsi assigiinngitsut ilanngutassiat. Taamatullu aamma SMS-ertitseqattaarpugut, tassa 4000, 6000, 10.000-ilu eqqorneqarsinnaallutik. Aallakaatitsinerput naalluinnalerpat makitsiumaarpugut, tassa qanga 1 massakkut ingerlarujoorpoq, qaa SMS-eqattaarsualaarniaritsi. Qaa sineriammiit tamassi SMS-eqattaarniaritsi, minnerunngitsumik anaana mobiili tigeriarlugu SMS-ilaarniarit. Maaniitisilu aamma ilissi, maaniitisi aamma SMS-eqattaarniaritsi. Nå, Nuunu, ilanngutassiaq siulleq takuinnariartigu. Tassa illoqarfik tikitarput ilisaritilaartarparput, aamma siunissami illoqarfiit tikitassagut ilisaritittartussaavagut. Atagulu Maniitsoq qanormita ilisaritsinneqassava? 3912 Maniitsoq. Illoqarfik Maniitsoq qimerlooraanni sooq Maniitsumik atserneqarsimanersoq apeqquserneqarsinnaanngilaq. Tassami illut illoqarfimmi qaqqat qaavaniittut maani takornartaanngillat. Maniitsoq innuttaalu ima ilisaritsinneqarput. Maniitsoq tikillugu qaqqarpassuaqarpoq. Illoqarfimmiut allat tikikkaangamik ingerlalaaraangamik tammartarput. Taava Maniitsormiuulluni inuit ilisarisimallugit ilassiortuaannarluni ajorisassaanngilaq. Maani. Illoqarfimmi allamiikkaangama angerlarsertarpunga soorlu immaqa aamma nunagisatsinnut taamaattartugut. Maniitsormiut nuannersuupput. Taavalu qiimasuullutik. Taavalu qerleraagumaatuusuullutik. Maniitsormiut ajunngillat, inuit saamasuupput. Taavalu inussiarnersuupput inuttai. Tumeerparpassuit maaniipput. Qaqqarpassuit. Aalisarneq qangaaniilli Maniitsumut sunniuteqarluinnarpoq. Nittartagarlu Den Store Danske nagga.dk naapertorlugu Maniitsoq 1940 tikillugu Kalaallit Nunaanni illoqarfiit annersaasa ilaaneranut aalisartut eqinnaatsut peqqutaaqataalluinnarsimallutik. Maniitsorliuna qanoq ilinerani nuannernerpaasartoq. Aasakkut aamma ukiukkut tamaasa. Tikeraraangatta sisorartartuutigut tikerartarami. Taava Maniitsoq qiimmallit tassami nuannersisarpoq. Upernaakkut aasakkullu. Ukiunaavillu uanga Maniitsormiuiugama nuannarisorujussuuara. Soorlu eqqaasinnaavara aasakkut qimassinnaanngilara meeraqarpunga inersimasut ilaserisaraluarpaannga ferialeraangamik kisianni uanga qimassinnaanngilara aasakkut. Piniartarpugut assigiinngitsunik. Aalisarluta saarulliit eqaluit. Aarhusimi aasakkut. Aasakkut aneraangatta nuannernerpaasaq. Nunatsinni oqariartaatsit nuannersut illoqarfimmiit illoqarfimmut assigiinngilluinnartarput. Ataguli Maniitsormiut qanoruna oqariartaaseqartut. Simmaa siarsu. Siarsu. Soorlu inuit ilaat tikikkaangamik aperisarami. Tikikkavit? Maniitsormiut ileqqorigamikku. Apereriataarlutik. Tikikkavit? Tikereersoq aperillugu tikinnersoq. Raalak siarsuk. Uanga ilisarisimasuugussi oqassagaluarpunga tikikkavit. Sooruna taama oqariartaasillat? Oos, misigilerpungali taamaattut soorlu qanormaa nunaqarfimmiuaqarpassuugallarmatali immaqa taamaassimavoq. Allanimmi peqarpa? Oos, Maniitsormiut aamma tikillugit tusartarpara qeerteraajumatut. Tassa. Tassa Maniitsumiikkatta maani katersortarfimmiit aallakaatitsilluta peqataasunik apersuitaasuunga. Aana apersulaarniarpara, qanoq ateqarpit? Marianna. Ilinnut Maniitsoq qanoq sunniuteqartigaa? Sunniutilerujussuuvoq. Qanoq? Uannut nuannequtigivaa Maniitsoq qaqqaqarnersua, taava sisorarlunga soorlu nuannarisarakku angerlarserfigisarpara. Taava qaqugukkut illit Maniitsoq nuannarinerpaavi? Ukiukkut aasakkullu. Ukiut tamaasa. Nuannerpoq. Aperilaarusuppunga naluara akisinnaanerit. Maniitsumi tummeqqat qassiuppammita? Kiisami taakku kisinnikuunngilakka. Immaqa 1964. Maniitsoq oqaluttuarsinnaasuuguni. Qanormita oqaluttuassagaluarpa? Tassami, naatukullammi. Oqaluttuassaqartorujussuussagaluarpoq. Soorlu suut? Asiki. Assigiinngitsut. Aa. Illit nammineerlutit Maniitsormiuuvutit. Suu. Taava Maniitsoq ilinnut qanoq pingaaruteqartigiva? Angerlarsimaffittoq isigivara. Aallaqqanikuugaluarpunga taava angerlarserlunga maanga nooqqippunga. Maniitsoq ukiuni kingullerni allanngoriartorpa? Suu, maluginiarpara inuerukkiartulersimagaluartoq. Taava massakkut qanoq immaqa siuariartoqqilerpoq uterama. Aa, tassa qujanaq apersorsinnaassi taava. Jep. Inunnik apersueqqikkumaarpugut, Naatat, soorluuna immaqa qittatingaatsialersugut. Aap, massakkut nipilersortussat siulliit tassa tusarnaassavagut. Tassa appittussaapput ilakasaat marlunnik atuissapput. Atugassaat siulleq ateqarpoq Meerannguit, aappaattut atussavaat We Know the Way. Ilakasaat takanna. Qujan. Taanna Oluf Laathu Lyberth nuannersuliaasa ilagivaat. Anguatullu erinagitigigunanngikkaluarluni kisiat una erinarsugaa nuannarisorujorujussuuara. Aap, aap, taali nuann. Tassa eqqaasitsissuseqqissavarput SMS-erneq suli ingerlammat, tassa qanga et allakkussiuk. Nassiukkussiuk unnuup ingerlanerani aallakaatitsinerput naalluinnalerpat makitsinermi imaassinnaavarput peqataartartutit. Aap, tassa apeqqutigineqartarpoq qangattaq qanoruna isumalik. Taamaammat nassuiaareernikuugaluarluta atsiisua aperilaassavara. Qanormaa isumaqarpa? Ja, qangattaq atsernialeratsigu, aqqit 28, aap, siunnersuutaapput. Taava kisianni qangattaq tikeriaratsigu eqqarsarluta. Okay. Sumiluunniit qangattaqartarpoq ila qaqqami imaluunniit sumiluunniit qangattaqarsinnaasarmat. Taava eqqarsarluta illoqarfinni, illoqarfinnut nikeqattaartartussaariaratta illoqarfimmita sunik pissanganartuuteqarpat. Taavalu qangattat arlaatigut pissanganartuujuaannaramik iserlugit suuteqarpammita. Taamaattumik qangattamik atserparput pissutigalugu illoqarfiit tikitassarisagut sunimmita pissanganartuuteqarpat. Tassa qangattaq qaqqani putut uku soorlu. Uanga nammineq eqqaamavara marsikujuttarnikuuvugut immaqa qivitseqarput. Immaqa qivitsininnikuuvugut qangattanik marserluta. Taamatullu Nuumminngaanniit qangattartartussaavugut sumiiffinnut assigiinngitsunukarluta. Tassa taanna atia nassuialaarlugu. Annikitsunnguamik. Annikitsunnguamik, ja. Tassa nalunaaqutaq imaalinerani suli SMS-erneq, SMS 1, qanga 1 ingerlarujoorpoq. Nå. Tassa illoqarfinnut aamma tikikkaangatta avaqqunneqarsinnaanngilaq timersorneq aamma sammissallugu. Aasianniikkatta. Aap. Oo, utaqqilaarit. Jep. Tassa SMS-erneq suli ingerlarujoorpoq. Aap. Naavoq. SMS 1. Aap. Aap, naavoq. SMS 1 naavoq. Toqqaannartumik aallakaatitsigatta ilaanni kukkulaartarpugut. SMS 1 naavoq. SMS qanga 1 unippoq. SMS qanga 2 aallartippoq. Aap, tassa oqaatiginiarlugu illoqarfinnut tikikkaangatta timersorneq aamma sammisassattunnut pingaarutilittut inissinnikuuarput. Aasianniikkatta tassa ASB samminikuuarput. Naatat timersorneq maani. Ilinnut qanoq sunniuteqarnikuua? Tassa illoqarfinni allaniluulli timersornerit assigiinngitsorpassuit aamma maani soqutigineqartorujussuusut maluginiartarpara. Kisianni uanga nammineq meeraagallarama håndboldertarnikuuvunga. Kisianni aamma isikkamik arsarneq nuannarineqartorujussuusarpoq. Taavalu aamma sisorartarfigimmat, sangusaarluni sisorarneq taavalu ujakkaarneq aamma maani atugaasorujussuupput. Kaasassummi, qanormaa? Timersoqatigiiffik Kaasassummi. KS 69. Ja. Aap. Kisianni aamma Maniitsoq timersornerlu eqqartorneqartillugit volleyballi eqqaanngitsoorneqarsinnaanngilaq. Tassa uanga eqqarsaatigigakku uanga nammineq Qaqortormiuuvunga. Qaqortumi Maniitsormiit tikikkaangamik volleyballillaqqissuartaramik eqqaamavara aamma Maniitsormiit Qaqortumut najallit volleyballersuartartut. Taamaalillutit Maniitsumukarnialerlutit ingerlaannaq oqarpunga naatat volleyball samminiartigit. Tassa uanga volleyball Maniitsorlu marluutillugit ataatsimoortigisakkakkit. Taamaammat ilanngutassiaq una Juansip immiinnikuusaa takulaariartigu. Timersuut volleyball eqqaaneqaraangat illoqarfiup massuma eqqaaneqarnissaa avaqqunneqarsinnaagunanngilaq. Maniitsormi volleyballertartoqarfiuvoq. Maniitsormiuaqqallu timersuut una nuannarilluinnaraat paasinarpoq. Allat timersuutit uanga nuannarivallaannginnakka, taava una allaanerulaarmat nuannarinerugakkit. Taava uanga meeqqat nuannarinerullugit taavalu aamma taanna timersuut allaanerulaarmat nuannaralugu. Timersuut Maniitsup ilisarnaatigilluinnagaasa ilaat sooq nuannarinerlugu ima nassuiaateqarfigaat. Immaqa tusarneqarpiarneq ajorami taava aatsaat volleyball uanga tusarnikuullugu ilaarusulernikuugama. Soorlu assammi arsarani, taakku allaanerussutai arpaannaavillutik taava Una ulapinnarluni eqqarsarnarlunilu. Eqqarsarnarneralu nuannarineqarpoq. Meeqqalli uku timersussagunik sungiusaasoqartariaqarput. Timersoqatigiiffiup Aqissiap volleyballimik ingerlatsisui 1983-imi timersoqatigiiffittut aallartittup meeqqat sungiusaasoqarnissaanik pingaartitsipput. Pingaartittorujussuanngornikuuvagut pissutigalugu inersimasut ikiliartulernikuugamik, inuusuttullu, inuusuttuarartaqarpiarnatalu ukiut siuliini eqqarsaatigalugit. Kisianni maannakkut maani AVI-mi inuusuttuarartaqarpugut niviarsissat pingaartumik. Nukappissanik aamma ataasiakkaanut peqarpoq. Taamaammat uku meeqqat ingerlatinniarsarivagut. Immaqa generationsskifteqanngitsoornera taanna peqqutaanerpaagunarpoq. Ikiliartuaarusaarneq inuusuttunik ingerlasoqanngippallaarnera immaqa. Naamalluni sungiusartarsimariarluni amerlajunnaarneq sungiunniagassaaqaarsimavoq. Aallaqqaammut akueriuminaappoq kisianni tassa taamaattoq annaakkusunnaraluaqaaq kisianni. Meeqqat uku uterfigeriartigit. Suumita sungiusartarpaat? Murtagningerneq. Fingerslagernerlu. Smashernerlu. Saavernerlu ilaannikkut. Pilerisarpisi volleyball? Uanga tamaasa volleyballterfissinni tamaasa takkuttuaannarpunga inortuinangalu. Sungiusaasup sungiusaasarnini nuannarigamiuk ingerlatiinnarpaa. Naak? Ukiut siuliini oqartarnikuugaluarpunga uanga tassa piffissara allamut atorniarpara. Taava kisianni aallarteqqittuaannarpunga meeqqat nuannarigakkit aamma ujartuisaramik meeqqat qaqugu aallartissaagut, qaqugu ilina takuttalissavit, tassaniikkami. Taava nuannisarneq pigilertaratsigu, pingaartumik unammiartussanngoraangamik qilanaarneq, pissanganeq, timersoqatigiinneq taanna pigisarpaat. Pissusaa nuannertarpoq taavalu sungiusaalluartarluni. Aamma ilaqutarsiarigakkit ittoorinngilara nuannertarlunilu. Meeqqat nuannisartaraluaqisut Claus Egedep siunissaq nalornissutigineruaa. Tassa amerlerteqqikkusunnaraluaqaat kisianni sulerusussuseqartoqarpat soorunami tassa amerlateqqikkusunnaraluaqaat. Uanga soorlu volleyballernissaq qilanaarisarakku eqqissiveeruttarlunga. Taava volleyballeraangama suna tamaat puigorlugu taama. Taava qanoq unerpa iluarsittarpunga. Uanga volleyballersimatillunga tamatigut eqqissiivillunga sila nuannersorujussuusarami. Taava eqqissiivillunga pisoriarlunga uagutsinnut nuannisarluarlunga. Volleyballertut pillugit Volleyballertut pillugit ilanngutassiaq takoreeratsigu siullermik oqaatigilaassavara SMS-imi tassa ajugaasoq tassaavoq Sørine Steenholdt Niaqornaarsuk. Taava maaniippugut tassa ilanngutassiaq aataaginnaq takuarput. Tikilluarillu Aali Paaraq Kreutzmann. Ilanngutassiaq takullugu qanoq misigivit? Nuannaajallannaq takutilaarlugu. Aamma uagut timersuutaanni ingerlakkipput suli. Taamaammat nuannaajallannarpoq. Neriullunga arlaatigut sunniuteqalaarumaarpoq. Aali Paaraq, AVI Maniitsumi qanoq inittutigiva? AVI Maniitsoq ukiorpassuarni ingerlavoq. Taavalu GM-it aamma, GM-ini finalerpassuit ilaaffigisaramigit taamaammat pissartanngoqataasarlutillu ajorsartarlutillu taamaammat tusaamaneqaataanut aamma ilaasorujussuuvoq. Nammineq oqaluttuarsinnaasugut AVI qanormita imminut oqaluttuarissagaluarpa? Tassa AVI oqaluttuassalerujussuugaluarpoq, inersimasut siullermik ingerlanneqarput taavalu 92-imi inuusuttut GM-ertalerput tassanngaanniit aamma AVI-rmiut inuusuttuaqqani arlalipparujussuarlutik pissartanngornikuupput. Taavalu pitsaanernik ilaajuaannarnerisa kingunerisaanik aamma landsholdinut tassa nunanut allanut unammisartunut ilaasartut amerlasoorujussuupput. Ilanngutassiami Claus Egedep oqaatigivaa ilaasortat ikiliartortut. Sunaana taanna peqqutaasoq? Tassa ilumoorpoq, taannartaa toqqissisimanarpallaanngilaq. Ukiut arfineq-marluk ukiut qulit matuma siorna 120 missaanniittarput meeqqat inuusuttut inersimasullu. Massakkut 50 missaanniittarput amerlanerpaamik. Suna peqqutaanersoq inuiaqatigiinni taanna ujartortariaqassavarput tamatta. Kisianni peqqutaanerpaat ilagivaat peqatigiiffilerinermi, timersorlerinermi, taavalu sungiusaasoqarnermi ikiortaarusuttut ikiliartornerat taanna malunnarami. Taanna akisussaaffimmi tiguserusussinnaaneq inersimasuni taanna tunuarsimaarfigineqalernera ajoraluartumik ilaatigut peqqutaasinnaavoq. Peqqutaavoq, taama oqaraanni. Ilissi nammineq qanoq iliuuseqarpisi tassa amerleqqinnissaanut? Tassa uagut sapinngisannguarput tamaat ingerlanniarsarivarput, sungiusaaniarsaraluta meeqqanik inuusuttuaqqanut inersimasut taakkua namminersornerupput uku pigisatuannguagut niviarsiaqqat taakku ingerlappagut, ingerlanniarsarivagut. Tassa aamma una uani ilanngutassiami takuarput niviarsiaqqat inequnartorujorujussuit. Meeqqat qanoq pingaartitsigivisiuk? Isumaqarpunga timersorneq tamani pingaaruteqartoq, timersuulluunniit meeqqanut pingaaruteqartorujussuupput, isumaqarama meeqqat inuusuttuaqqallu timersuutit assigiinngitsut misilittariaqaraat. Tassani takusinnaaniassagamikku sorleq imminnut naleqquttuunersoq. Taamaalilluni inersimasunngornermi timersuutigisassartik nassaarissagamikku. Tamanut timersuutit tamarmik pingaaruteqarput meeqqanut inuusuttunullu. Tassa aamma oqaatigineqarpoq GM-ertartut. Taanna immaqa ilumut oqaluttuarilaarsinnaavat? Tassa GM-ertarnerit, assersuutigalugu uanga nammineq inersimasunik GM-ertarpunga ukiut 25 angunikuuakka GM-eqataasarlunga. Taava siullermik inersimasunik aallartippoq GM-ertarneq. Taava 1992-imi inuusuttut GM-erlutik aallartipput, GM-ertalerlutik. Ajoraluartumik 2011 taanna unikkallarpoq. Tassanngaanniit aallartippoq ikiliartorlutik. Taava meeqqat maani ingerlattuarnikuuagut meeqqat. Taava 2013 tungaanut 13-imi GM-ertalerput meeqqat. Taava tassanngaanniit tassa ukiut makku anguagut GM-illattaarluta. AVM-ilu angusarissaartuartarluta. Meeqqat volleyball baani, inersimasut baani atorneq ajorpaat, badminton baani atortarpaat, soorunami volleyballimut naleqqussakkat, netsit atorlugit. Taanna Hollandiminngaanniit aallartitaavoq tassani piorsagaalluni. Tassa ilisarisinnaaviuk oqarama tassa timersorneq taagakku oqarpunga nammineq Qaqortormiillunga Maniitsormiit Qaqortumukaraangami volleyballertartut. Ilisarisinnaaviuk? Ja, ja, nalunngisaqarpunga ilaana. Aamma tassami ilaasarput aamma Qaqortormiut taamanikkut GM-imut. Tassa oqaatigineqarsinnaava Maniitsormiit amerlasoorujorujussuit volleyballertarnikuusut? Tassa uanga nammineq Kangaamiuni aallarterpunga katersortarfimmi volleyballertarluta inuusuttuararlunga. Taava Maniitsumut Nuummullu, Nuummilu Maniitsumillu najugaqarnini aamma ingerlattuaannarnikuullugu. Aamma takussaajuaannaavippoq naggataarnersiornerni GM-ini amerlanerpaajusartut Kangaamiormiut Maniitsormiullu. Volleyball suna nuannequtigigaa? Tassa volleyball imaanngilaq, imaaliallaannariaammat timersuutigigipput. Kisianni ilikkagassartalerujussuuvoq siullermik qanoq assat atorlugit kivinneqassanersut taavalu tali atorlugit qanoq iliortoqassanersut taavalu taassuma saniatigut baanimi inissisimanerit aalajangersimasut, saassussereeraanni qanoq inissisimanissaq, saassusseqarnerannut qanoq inissisimanissaq taavalu nikittarnerit. Suna tamarmi teknikkilu taktikkilu tamarmik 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 sungiusaasut eqqumaffiginiartussaagamigit. Tassa ilanngutassiami aamma meeqqat oqaatigivaat eqqarsarnartorujussuusoq. Taanna nassuiarsinnaavit? Tassa eqqarsarnartorujussuuvoq ilumoorpoq. Taava volleyballimi unamminerit iluanni eqqarsarnermi atugassat taakku atoqqissaanngikkaluarlugit ilaanni allani sungiusarnitsinni eqqarsarnartunik ingerlatsisarpugut. Unammeriaaseq eqqarsarnartuugami init aalajangersimasut taamaammat paarlakaattoqartarpoq. Uani nikissagunik aalajangersimasumiissapput kisianni arsaq aallartinneqarpoq paarlakaassinnaapput siornganiittup tunuaniittullu. Taamaakkami taanna eqqarsarnartoq ilagigamikku. Naatukullammik aperissavakkit naggataatigut. AVE-p siunissaa qanoq takusinnaaviuk? Neriuppunga ajunngitsuussasoq. Taava 28-nik ataatsimeersuassaagut, tassani aamma eqqartoqqissavarput siunissaq qanoq ittuussanersoq, neriulluta sulerusuttunik takujumaarluta, taamaammat sulerusussinnaasunik takkuttoqarnissaa neriuutigaara. Ali Bauer Kreutzmann, qujanaq apersorsinnaagassi. Tassa SMS-erneq suli ingerlarujoorpoq, SMS 2, ila SMS-erlusi qanga 2 allakkussiuk 1717-imut nassiutiinnariannguarsiuk. Atagulu nipilersortunik tusarnaaqqalaariarta, tamatuma una tusarnaassavarput Ortupenia Villadsen, taanna marlunnik atuissaaq, siulleq atugassaa ateqarpoq Sakkutooq, aappiullugulu atussavaa ullup qaamarnga. Ortupenia Villadsen, takanna. Nunarsuarmi anguniakkatannersaat naleqartarpoq ingeqisuni. Inuunermi angerlaqisuni. Akilerlugu anguniartarpaat. Sakkutuulluni aallakaasaraat. Anguniarlugu eqqissineq. Kisiannili nalussanngilaat. Inuunertik akigereerlugu. Sakkutuulluni aallakaasaraat. Anguniarlugu eqqissineq. Kisiannili nalussanngilaat. Inuunertik akigereerlugu. Naalagaasali attassasut pallugit asasatik ilaquttatillu. Avissavissagaat qaqugumut. Sakkutooq, sakkutooq, aallalerputit. Mallugit ilaquttatit. Takoqqissanagit immaqa aallalerputit. Sakkutooq, sakkutooq, aallalerputit. Qimallugit ilaquttatit takoqqissanagit immaqa aallalerputit. Tulerusullugit eqqissinissamik. Tulerusullugit eqqissinissamik. Ajutuulaaratta teknikkikkut utaqqilaaritsi. Kaapilimi atunngitsoqarpa? Kaapilimi atunngitsoqarpa? Misilisaraluarpungami allanngorniarlunga. Neriullunga uteqqissasutit. Kisiannili paasisarpara ajornartaqisoq. Qimannassallugit soqutigisaat. Paasivara taanna ungaloq ajugaffigisinnaassanerlugu. Qaqugumut qangatut inuinnartillunga. Misilisaraluarpunga Massakkullu nalorsitsaarnissamut piffissanngorpoq. Maniitsumi ikatta tassa tupinnartuliaanngilaq Maniitsumi Efterskolemi atuartut quizertinnissaat. Pissanganalaarpoq tassa sineriammiittussaq aamma ilissi immaqa angerlarsimaffissinni aamma eqqoriaqataaqattaarsinnaavusi. Ilumut taamaalluinnarpoq. Atagu takulaartigit. Nå, efterskolertut aajukua sisamat. Hold 1, hold 2-llu ilissi nammineq ilisariteqqaarussi siullermik hold 1. Uanga Aqqamik ateqarpunga. 18-inilli ukioqarlunga Tasiilaminngaanneerpunga. Uanga Louisamik ateqarpunga. Kuummiinngaanneerpunga. Hold 2. Uanga Piilimik ateqarpunga. Upernaviup eqqaani Narsarmi najugaqarlunga. Paninnguamik ateqarpunga. 16-inik ukioqarpunga Aasianninngaanneerpunga. Angajoqqaassusiinnarpat? Immaqa. Aap. Tassa ima oqaluttualaarsinnaavarput. Tassa aperisassuunga taava akissit pingasut iluani ataaseq eqqortuusarpoq. Siulliiniartassuusi uunga borsimik imaattorlusi. Apeqqut ataaseq taava akisassaavoq allatulaaq. Yes. Jep, taava imaat una nakkutigissavara ukua toortagannguasi tooraangassi uani allaqqasassaaq kikkut siulliunersut. Taamaammat kukkusoqarsinnaavoq. Yes, Nuno, aallartinniarta. Yes, maaniittisi ilimagilluinnarpara akissitaa nalunngikkissi, kisianni suaartassanngilasi taava. Apeqqutissaaq tassa siulleq. Maniitsoq qanga tunngavilerneqarpa? 1782, 1785, immaqaluunniit 1790. Ja, hold 2. 1782. Yes. Hey, eqqorpoq. Ja. Taava eqqaaseqqilaassavassi, imaattoq pingasut, ima taareeraangat aatsaat toorsinnaanngussagassi. Ja. Apeqqutip tullia. Kiap tunngavilerpaa? Siulleq aana Anders Olsen, Ole Andersen, immaqaluunniit Lars Heilmann. Eqqarsarput. Eqqarsarput. Apeqqutigeqqissavara. Kiap tunngavilerpaa? Anders Olsen, Ole Andersen, immaqaluunniit Lars Heilmann. Hold 1. Ole. Ole kinasinni? Ole Andersen. Ai, eqqunngitsoorpoq. Au. Eqqortuullunili Anders Olsen. Olsen. Ja. Maniitsup mittarfia qanga atorneqalerpa, apeqqut aajuku pingasut. 1998, 1999 immaqaluunniit 2000. Hold 1. 99. Hey, eqqorpoq. 99. Apussuit maanngaanniit qanoq ungasitsigaa? Apeqqut pingasut. 25 kilometer, 30 kilometer, immaqaluunniit 40 kilometer. 30. Hold 1. Eqqunngitsoorpoq. Eqqortorlu tassaalluni. Ata, ata, eqqortoq qassiva? Nalunngilarsi? 25. 25. Ja, ilumoorpoq, yes. Tassa aana aperissuunga. Arnat angutilluunniit amerlanerunersoq. Amerlanerunersut. Januaarip aallaqqaataa ukiup manna aallarnerfigalugu Maniitsoq 2582-inik ineqarnerarpaat. Arnat angutilluunniit amerlaneruppat? Sorleq? Hold 2. Angutit. Ja, eqqorpoq. Ja, angutit amerlanerupput. Yes. Taava ima inissisimalerpoq, hold 1 pointimik ataaseqarput, hold 2 pointimik marlunnik. Taava aana apeqqut. Timersoqatigiiffikkaassassuk qanga pilersinneqarpa? Apeqqut pingasut. Akissutit. Ja. 1934, 1936, immaqaluunniit 1937. Eqqarsarput. Aamma eqqarsarnalaarami. Suu. Kaassassuk qanga pilersinneqarpa? 1934, 1936, immaqaluunniit 1937. Hold 2. 37. Eqqorpoq. Timersoqatigiiffik Aqissiaq qanga pilersinneqarpa? 1971, 1973, imaluunniit 1974. Hold 1. 73. 73. Eqqunngitsoorpoq. Eqqortorlu tassaalluni 71. Tusaasinnaavara 71-ertaqarpaluttugut. Kuuttartup atuarfia qanga sananeqarpa? 1973, 1974, immaqaluunniit 1975. Hold 2. 1973. 73. Eqqunngitsoorpoq. Arlaata nalunngilaa? 74, 1974. Ja. Apeqqut aana. Maniitsumi aqqusineq asfaltilersugaq qanoq takitigaa? Ja. 19 kilometer, 22 kilometer, imaluunniit 24 kilometer. Uu, eqqarsarnalaartumik apeqquteqarpugut. 22. Hold 2 oqarput 22. Atagu tusaaratsigu eqqornersoq, eqqornersoq. Eqqunngitsoorpoq. Eqqortorlu tassaalluni 24 kilometer. Immaqa ilissi taanna naluarsi. Apeqqut kingulleq aana. Maniitsumi oqaluffik Iliap oqaluffia qanga atulerpa? 1971, 1980, imaluunniit 1981. Sorlermita. Hold 2. 1971. 71. Aa, eqqunngitsoorpoq. Eqqortorlu tassaavoq 81. Ja, ja, ja. Ilumut taamaappoq. Yes, taamaalillutalu tassa nalersitaarineq naammassimmat Nuunu. Yes, aajuna. Hold 2 ajugaapput, aajuku pissarsi, pisiniutissarsi. Aa. Tassa eqqaasinnaavarput SMS-erneq suli ingerlavoq, tassa qanga 2 allaraarlugu 1717-imut nassiutiinnarsinnaavarsi, suli periarfissaqalaarpoq. Nå, massakkut ilanngutassami takusaqalaassaagut. Maniitsumi politikkikkut sulialimmik maanna igasitsissagatta. Aa, tassa pissanganaq suumita igassavai, nammineq ilisaritissaaq aamma. Aa, immaqa uanga ilisaritinnissaaq. Ja. Mimi Karlsen igatipparput. Tassalu Mimi Karlsen massakkut igassooq. Tikilluaritsi. Iggatissavassi uani Eqalummi, Eqalup assigiinngitsunngorlugu pisariitsunnguamik sanaarisartakkakka igassavakka. Eqalup amia imaallugu siarsarluariarlugu. Silaannartaa ataaniittut piilaarlugit. Qaavanut taratsut ukua nakkalatsilaarlugit. Taratsut angisoorsuit atorpakka. Sivikitsunnguamik 10 minutsit immaqa missaannaani iffiorfimmut. Massakkut Eqaluk siatsiimut siassavara. Kisianni siulliutissagakkit naatitassartai. Taakkua kissalaariarlugit siatsivik uuliallaannguariarlugu. Tassuunaluunniit uulia atorneqarsinnaavoq. Taava ukua assigiinngitsut soorlu uata ila Eqalunnut tamakku aalisakkanut pitsaasarmata. Taavalu qerititsivinnut pisiassaajuaannarput. Taakkua siulliullugit sialaassavakka. Taakkua sialaareeriarpata aalisakkat ikkukkumaarpakka, uku qerimmata siulliutilaassavakka. Qaqorteqasulissagakkit lyserisinik. Taakkua aamma qalalaassavakka, aamma taakku sivikitsunnguusarput. Taakku Eqaluit ukua qalassiisaat assigiinngitsunik akuulaartarpakka Karinik nakkalatserfigalugit. Tassa nammineq mamarisanik arlaannik akorneqaannarsinnaapput aamma qasilitsunik aamma nakkalatserfigilaartarpakka. Taavalu aamma peratsunik. Kissalluarsimariarmata Eqalu aatsaannguaq aggugara taakkununnga ikiinnassavara. Taava matoqqissavara. Erniinnaraannguaq tassa aalateriarlugit erniinnaraannguaq qalassapput. Ukua qalassiisai siuleqqiutaasinnaasumik suliaqassaagut, siuleqqiutit taakkua aamma Eqalummik aammalu aalisakkanik allanik aallaaveqarput. Massakkut siuleqqiutit piareersarniakkakka aamma pisariitsunnguupput. Una sanareernikuuara tassa Eqalu aserorteriarlugu farsiliariarlugu taava iffiorfimmut siannikuuara taamaalillunilu annikitsunnguakkuutaarlugu qerititsivimmut ilinikuullugu. Tassa uiga aalisartuugami aalisakkanimmi assigiinngitsunik peqartarpugut kisianni uani Eqaluk aallaavigeriaratsigu. Siullermik qalipaatigissalaarniarlugu, ila qorsunnik, qorsortaqartilaarniarlugu naatitanik allerpaanngorlugit ilisivunga. Taanna Eqalummik farsiliaraq ilissavara. Taamaaleriarlugu taava flødemik tomatpuremillu aalatigara tillililaagaq. Taanna qanngutissavara. Mamarsaatissami aamma sananikuuvugut tassa suaat, nipisat suaat, creme fraichelikkat, issortitat aamma mamarsaatitut atortaratsigit taava taamaattunnguamik iliseriarlunga. Tassa oqarpunga aamma aasap ingerlanerani ernguttagullu meeqqagullu Eqalunnik pujoorisarluta. Taakku pujuukkat mamarineqartaqimmata aamma qaavanut. Taakku pujuukkat qaavanut uunga ilivakka. Taavalu aamma aasiit ukua aalisarsunninnerit kisisapinnagit allanik akoqalaarniassammata aamma naatitanik qerisunik uutsilaarnikuuvunga taamaalillugillu aamma akussatut ilineqarsinnaallutik. Tassa taamaalillugit siuleqqiutissat piareerput igaat qalassiillugit taakkua nerineqarsinnaapput. Tamarmik qalammata taava aamma qajoqartilaarniaraangakkit fiskeflødelaannguartarpakka. Taava massakkut aalatersinnaanngorput aamma Eqaluit naqqanut tussinnaanngoramik tassa ooreerami nippunnaviannginnami massakkut. Una fløde taava malunnarsitsiillugu uninngatilaannguariarlugit qaqorteqqasoq qaleriarpata tassa nerisinnaanngussavagut. Eqissimapput, eqissimapput. Qisasaarsi. Mammat usserumaarpasi. Takanna. Qaqqulaat. SMS qanga 2 unippoq. SMS qanga 3 aallartippoq. SMS 2-milu makitaasuuvoq Nukaaraq Knudsen, Nanortalimminngaanneersoq. Maannalu maani Maniitsumi katersortarfimmi isiginnaartunik apersuilaarfissanngorpoq. Maanilu issiavoq aamma aana Pulatta Skifte. Ja. Aperinngilara, qanoq ateqarpit, Pulatta Skifte? Nalunngingaarama aperinngilarmaluunniit Pulatta Skiftemik ateqarpunga. Ja. Pulatta. Tikikkavit? Tikikkama, tikikkavit? Aap. Ja. Sooruna tikikkavit, taanna Maniitsumi atugaasorujussuuvoq. Tassami illoqarfiit aamma assigiinngitsut taamatut oqariartaatsimik peqartarput aammalu taamatut aperigaangatta ila illartarpugut ilaanni tikikkavit, aa, tikikkavit, takummaamillu ilallugu. Aap, ilaa. Aatsaannguaq ilanngutassiami aamma takuarput una nerisassiorneq, taavalu aamma pilineq. Illit pilineq, nerisassiornerlu qanoq Maniitsup pissarititaanik sanassallusi qanoq atortigiviuk? Aa, imaat, ukiut ingerlaneranni soorlu nerisassat naleqqussakka ukiumi soorlu nerinerusarpagut immaqa neqit taavalu upernaakkut aalisakkat taavalu taamaattut ukiap ingerlanera malinnaaffigisinnaasarpara soorlu upernaakkut aalisagaanerusut imaluunniit suaat. Kisianni aamma massakkut qerititaasarneq eqqarsaatigalugu ukiugaluarpalluunniit arnarlugit suaat nerisarpagut imaat, mamartorujussuusarami aamma tamalaaliaralugillu. Maniitsup immikkuullarissutaa illit eqqartulaassagukku, Maniitsup una suna immikkuullarissutigigaa? Maniitsup immikkuullarissutigivaa nuannersuugami aammalu avataatungaa qaqqarsuaqarami taamaattumik Maniitsumiikkaangatta anorleraluarpalluunniit Maniitsup itersartaagami imatorsuaq anereqarneq ajorpoq. Allanili tikeraaraangatta soorlu Nuummi. Anorlertuaannarpoq qaqqani ungaloqannginnami. Tassa immikkuullarissutaa imaq avatangiiseqarata qaqqarsuarnik. Aap. Taavalu imaat, imatorsuaq, anorimik soorlu illersuisut taakkua. Ja. Maniitsoq nunatsinni illoqarfinni allamiunut pilerisaarutigilaassagukku qanoq pilerisaarussagaluarpit? Tassa imatut pilerisaarusinnaavunga upernaakkut Maniitsoq nuannertartorujussuuvoq, tassa tusaamasassutigivaat Maniitsup sisorarfissuusarami upernaakkut. Taavalu aamma aasami ima kiattartorujussuuvoq, imatut anoreqarpiarneq ajorami. Tassa ukiukkullu upernaakkullu aasakkullu Maniitsoq nuannertaqaaq. Pulatta Skytte, qujanarujussuaq apersulaarsinnaagakkit. Illillu. Ja. Tassa soorlu Pulattap oqaatigaa upernaakkut Maniitsoq nuannersorsuusartoq. Aamma suli apussaritsillugu nuannarineqarluartut ilagivaat aamma snescooterneq. Aput, silaannarik sukkalisaarnerlu. Snescootererneq maani Maniitsumi aliikkutaalluartartut ilagaat. Snescooterernerli sukkalisaarniarsarinerinnaanngilaq. Uanga pinngortitaq ornitassarput qilanaariuaannartagarivara. Taavalu timi aalatittarnera timersuutitut immaqa atortarparput uagut taamatut oqaannaraanni. Maniitsumi snescooterertartut peqatigiiffiat siorna aallartippoq. Maannalu ilaasortat 30 missaaniipput. Peqatigiiffimmillu aallartitsineq pissutissaqarpoq. Peqqutaanerpaat immaqa ilagivaat apussuit ornittagarinikuugatsigut taavalu ukiuunerani illoqarfitsinni snescooterertarneq, qanoq taasarpaat, pissuserissaartumik ingerlanneqarnissaa angorusullutigu apussuillu pisiarinissaa siunertaralugu peqatigiiffiliornikuulluta. Apussuimmi Maniitsumi takornariaqarnermut sisorarnermullu sunniuteqarluinnartut aamma snescootererfissaqqissuupput. Aasaanerani upernarneranilu ornittuartaratsigu, pinngortitarsuaq angisoorsuugami snescootererfiusinnaasoq. Taanna ilaasortatsinnut snescootererfiusinnaatikkusullugu taamatut pisiarinikuuarput. Imatulli snescooterissagaanni sillimaniarneq aamma avaqqunneqarsinnaanngilaq. Siorna tikisitsinikuuvugut tamakku apuutinik sisoornermut ilinniartitsisumik, taavalu ilaasortagut tassami kursusertik, lavinekursus taama taasarpaat. Taamaattumik kursusertinnikuuagut ilaasortagut amerlanerpaartai. Tassa atortorissaaruteqarlutalu tamakku nivaattat lavininullu, søgerinut taasannguatsiarpaat. Matoorussaasimasunut ujarliutit. Maniitsorli snescootererfissaqqinnerluni. Qeqertaannannguugaluarluta snescootertarfiup naammagisarpagut, kisianni uanga oqartarpunga Kalaallit Nunaanni akuerisaasumik snescootererfissaqqaarnerpaajugatta apussuarni ila, qanoq akuerisaq område anginerpaaq pingaarpoq apussuarniittoq, tassa upernaleraangat snescooterigut ikaaruttarpagut taakanilu snescootereqattaartuartarluta. Naatat, paasipajaarsinnaava kiminngaanniit paasisimaneriga Maniitsoq qeqertaasa? Suu. Nå, tassa suli SMS-erneq ingerlavoq, SMS soorlu qanga 3 allarlugu 17 17-imut nassiutiinnarannguarsiuk. Nå, Maniitsormiut, nuannisarpugut? Ja, torrak. Atagulu nipilersortunik tusaqqilariarta, tamatuma una Henrik Stach pisimaassaaq. Erinnat marluk atussavai, siulleq atugassaa tassaavoq Kalavik, aappiullugu atussavaa Ukiarsa. Henrik Stach, takanna. Aasap qaammataani qila kisiani imarsuaq tamarmi oqarilluni silarput unnuasoq ulapaarfiorersoq tusalerparput ingerpalaq. Kigannga kujatinni nunnguakkuluiarmat ilisarilluarpat tikilluaqquat aqajaroq pereermat oqaluttuaq peerpoq. Ipuinnat kingulliitilaat. Qajannguaq qangaammat atorsimasaat assaasa nalunarpaat atunnigami. Angut una nuanneq nuannaartorinarmat nunavimminit avannamuukkaq. Ilaalivitilaattoq, siulima ilaattoq, qujaffissarivakkit, ataqqivagit. Inuuneq nalunartoq, aqqutissaarisarput. Imaaleersorpat uummatiga. Qujanaq. Ukiarsaq. Aputeqarluit teqqalatseq innaarsuutaavanikaavittut pilumalersorpaa, malersorpaa ukiitaa. Sikissumik teqqialersortut qittarilluni kaaverulortartut isumalersorpaa, malersorpaa ukiitaa. Mataani tuluga qernerilluni anorini nuannaraa uleqattaarfigivat. Mataani tuluga qernerilluni anorini nuannaraa uleqattaarfigivat. Ersigunnaarluni persilerluni unalu sunngitsoq saammarulerluni tungujuaannguaq inequunannguaq. Ukiuma pigaatagulimi ilagiinnarpaa. Inngortitannguaq ujanaavinnguaq. Ilinni maani nunama perorama ilagalutik. Inngortitannguaq ujanaavinnguaq. Ilinni maani nunami perorama ilagalutik. Okay. Qujanaq. Ilaisigut. Ingerlajaaqatorta pisiniarratta akisularunnanngilaq. Ulapputinnarlu sanariarluta qisusavallattarlugu. Isikkasagununngoriaqarpata qitutsileqalluta. Moby Dick-isussat taanna pinnagu uninngaleqatorta. Nivertut down, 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 down. Yes, tassalu aatsaannguaq takuarput Ulrik Augustesen Nivertut appisimaartut. Tassa eqqaalaassavarput suli SMS-erneq ingerlammat SMS 3, qanga 3 suli ingerlarujoormat. Ulrik Augustussen, tamassa. Qujanaq. Illit imminut ilisaritilaassaguit qanoq ilisaritissagit? Naluara uanga imminut ilisaritittorsuunnginnama kisianni, qangali Kangaamiormioq. Tassa Maniitsumut nuunneq. Nipilersornermut soqutigisaqarnikoq. Aap. Tassa aatsaaginnaq Nivertut musikvideo takuarput. Taannalu amerlasoorpassuulluta aamma, tassa silattuussarigunarparput taamannak, aap, imaattoq saqqummertartut. Kisianni soqutigisatit allat suusunukua? Tassa meeraagallarmali avataarsualerineq soqutigisorujussuunikuuara. Immaqa iluatsitsorujussuarnikuuvunga innaallagaqanngitsumik peroriartornikuugama. Taamaammat ukiukkut aneeraangatta ulloriarparpassuit isiginnaartarpagut. Immaqa oqarsinnaavunga kalaallit eqqumiitsunik soqutigisaliugatta. Imaassinnaavoq tassanngaanniit aallaaveqartoq. Avataarsuaq ilimagisaminngaanniit eqqumiitsoqarnerujussuugami. Maani nunarsuarmi pissutsit sungiusimavagut. Kisianni avataarsuani pissutsit allarujorujussuupput. Immaqa eqqarsaatigineq ajorparput avataarsuaq pinngornikuusoq. Piujuaannarnikuunngilaq. Naassaanngitsoq eqqarsaatigigutsigu, sivisoorujorujorujorujussuuvoq. Avataarsuaq pinngorpoq ukiut 13,8 milliardit matuma siorna. Kisitsit naassaanngitsumi isigigaanni annikitsuarakasiuvoq. Taamaammat apereqqajaannarpoq sooruna taama nutaajutigisoq. Aatsaat immaqa meeraaleruttorpoq avataarsuaq taama taagutsigu. Imaassimanerluni siuleqarsimasoq una imaluunniit avataarsuarput, avataarsuugut immaqa manna katersortarfik isigutsigu igalaakkut silammut itsuarutta aamma makku illuallat. Imaassinnaavoq avataarsuani avataarsuarpassuaqartoq, avataarsuarpassuillu avataarsuarput ilagiinnaraat. Taanna eqqarsaatigineqarneq ajorpoq. Sooruna tamanna taama soqutiginartigisoq, avataarsuaq, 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 avataarsuaq. Pissutigalugu paaserusunnartorujussuugami suminngaanneersugut una, sumununa ingerlasugut, kikkuuvugut. Nalunngilarput aamma makku uumasut, ila uumasorpassuuvugut. Kisianni uagut uumasuusugut immaminngaanniit aallaaveqarnaartarpaatigut taavalu kulstofimik tunngaveqarluta arsenikkilu saperlugu. Kisianni paasineqarnikuuvoq nunarsuatsinni aamma uumasoqartoq arsenikkimik. Taakkununnga uumasunut arsenikki toqunanngitsoq. Taava imaassinnaavoq arlaleriarluni nunarsuaq imaluunniit uumassuseq nunarsuatsinni arlaleriarluni pinngornikuusoq. Taava massakkut nalunngilarput. Uagut galaksiinnatsinni Milky Waymik taasartagaanni seqinerparpassuit immaqa 200, 400 milliardit missaaniipput. Amerlanerpaarpaallu aamma nunarsuaqarlutik. Taavalu avataarsuaq eqqarsaatigigutsigu galakserparpassuit immaqa 2000 milliardit missaaniipput tamarmillu taamannapparparpassuarnik seqinillit. Allaat avataarsuani seqerniq amerlangaaramik nunarsuarmi sissat tamaviisa isigigutsigit katillugillu sioraannik nunarsuarmi sissat sioraanninngaanniit seqerniq amerlanerupput. Taava eqqumiissaaq kisitta uumassuseqarsimassagutta. Taanna eqqumiitsorujussuussaaq. Taava aamma una tikilaarusuppara. Nunarsuatsinni piffissaq sungiusimasorujussuarput sekundi sekundiuvoq, 24 timer 24 timer, kisianni nunarsuatsinniinnaq atuuppoq. Allaat imatut piffissaq tasisuaarpoq, imatut eqqumiitsigaaq, unissinnaavoq, sukkatsissinnaavoq, arriitsisinnaavoq, kisianni maani nunarsuatsinniunngitsoq. Immaqa assersuutigutsigu GPS-i. Taanna sungiusimaqigatsigu eqqarsaatigineq ajorparput, kisianni tunngavia eqqumiitsorujorujussuuvoq. 1900 aallartilaartoq Einsteinip paaseriataarpaa piffissaq tasisuaartuusoq. Qanoq soorlu tasisuaartoq? Sekundi sekundioqqissaartariaqanngilaq, apeqqutaavoq sumiinnarluni sekundi sekundiuvoq, nunarsuarmi sekundi sekundiuvoq, allami sekundi allaavoq. Taavalu nalunaaqutaq atomitortut ingerlaqatigeqqissaat, taakkunani sekundi taamanna milliardinngorlugu aggulunneqarsinnaavoq. Salilerisikkaanni ingerlaqatigeqqissaassapput. Taava aappaa 50 centimeterimilluunniit qaffalaaraanni nunarsuup neqitsinera sakkukillilaalaarpat. Taava taanna sukkatsilaassaaq. Taava nunarsuarput GPS-imi imaat qaammataasarpassuarnik kaavinneqarpoq tamarmik atomitortunik nalunaaqutallit. Taava nikingalaarpata GPS eqqussanngilaq. Taava raketsimik avataarsuanik igeriunneqarpoq, neqitsineq sakkukillimmat nalunaaqutaq sukkatsippoq. Taava kisianni raketsip sukkanera pissutigalugu sukkatsikkiartornitsinni nalunaaqutaq arriilliartortarami, taava taamaalluni imaat ingerlaqatigiilerpoq. Tamakku soqutiginarpallaaqimmat taamaammat soqutigaara. Ulrik Augustinsen, soqutigisatit assut soqutiginarluinnarput aamma. Aap. Qujanarujorujussuarlu periarfissaqarfigisinnaagatsigit. Ilissilu. SMS gange 3 unippoq. SMS 3 tassa naammassivoq, makitaasorlu tassaavoq Birgitte Ottosen, Narsaq. Nå, tassa SMS-erneq naavoq, makitsisussanngorpugullu massakkut. Taava siulleq kinaavama makitaasoq. Siulleq. Efterskolet qujanartumik ikiorsinnaagamitugut. Sørena Steenholdt, Niaqornaarsuk. Taanna. Sørena Steenholdt. Makitsissutigissavarput. Qassinnassaava mita? 4000-it. Qassinnassaava mita? 6000-it, immaqaluunniit 10.000-it. Okay. Aana siulleq. Sørena Steenholdt, Niaqornaarsuk. Sørena Steenholdt, Niaqornaarsuk. Matuanilaaruku. 6.000 kroner. Hey. Taanna piilaararlugu. Taava SMS-erneq 2-mi makitaasoq Nukaaraq Knudsen. Nanortalimmeersoq, taanna massakkut makitsissutigissavarput. Nukaaraq, qassinnalerpamita? 4.000 kroner. Hey. Taamaalillunilu SMS 3-mi. SMS 3-mi Birgitte Ottosen, Narsaminngaanneersoq. Soorlu nalunngereerput aamma. Soorlu nalunngereeripput. Takutilaarlugulu kisianni. Kisianni takutissinnaavarput. 10.000 kroner. Oj. Aap, taamaalillunilu aamma qangattaq maani Maniitsuminngaanniit aallakaatitsineqarnera tamakillinnalissavarput. Nuanneq, maaniinnerput nuanneq. Appisimaartugullu tassa unnuk tassa nuanniffaassumik ingerlavoq. Taamaalluinnarpoq. Tullissaani ornitassaqarpugut aamma. Tassaavorlu Qasigiannguit marsip 30-ani aallakaatitsiffissarput. Qasigiannguaninngaanniit arfininngornermi aallakaatitsissuugut, tassa tallimanngornermi aallakaatitsinata arfininngornermi aallakaatitsissuugut, pissutigalugu Avannaata Qimussersuaqarneraniit aallakaatitsissagatta. Taanna pissanganarpoq. Ilumut. Assorujussuaq aamma qilanaarnarpoq. Qasigiannguit, Qasigiannguarmiut piareersalerniarlutik tikinnissatsinnut. Assut naapinnissarsi qilanaarnarujussuaqaaq. Taamaalillutalu aamma Maniitsumi maani ikiuuttorpassuit maangalu takkuttut qutsavigerujussuarpugut, nuanneqaaq aamma maani peqatigisinnaagatsigu. Qujanarujussuaq. Eqqaamallugu Facebookerput likersinnaavat, tassanilu aallakaatinnikuusarput, tassa unnuup ingerlanerani pinikut ikkussorumaarparput sapaatip akunnerata tulliani. Maniitsoq. Qujanaq. Maniitsoq. Qujanarujussuaq, tamassi qujanaq isiginnaarassi, ajunnginniarisi, sapaatillu akunnera naalluarisiuk.